Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Сӑр шурӑмпуҫӗ фермерсене пухать. Ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче кӑҫалхипе иккӗмӗш хут слет иртет. Мускав ҫамрӑкӗсем Чӑваш Енре. Бауман ячӗллӗ университетӑн вунӑ студенчӗ ЭКРА пӗрлешӳ ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламларӗҫ. Николай Емельянов Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни. Чӑваш Енре туризма аталантарас ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шурӑ Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне халалласа хулара тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Вӗсенчен пӗри регионта пулакан Раҫҫейри туристсен информаци центрӗсен тӑваттӑмӗш пухӑвӗ. Паян туризма экономикӑн аталанакан отраслӗ пек хаклаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери туризм организацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫей тӗнче туризмӗн сферинче малти ретре тӑрать. Пӗлтерӗшлӗ мероприятие килекен туризм пайӗнче тӑрӑшакан хӑнасене Чӑваш Енре яланхиллех ырӑ сунса юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Съезд ҫурлан 19-мӗшӗччен иртет. Унта туристсен информаци центрӗн ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ ҫинчен калаҫӗҫ. Пуху ӗҫне хутшӑнакансене тухӑҫлӑ та анлӑ программа кӗтет. Канашлусем пулӗҫ, стратегиллӗ сессисем ӗҫлӗҫ. Унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑннӑ туризм отраслӗнче ӗҫлекен экспертсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем туристсен ҫулне такӑрлатма пулӑшасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова. Мускав студенчӗсем Чӑваш Енре. Вӗсем тӗп хуламӑрта ӗҫрен те пысӑкрах проектпа килӗшӳллӗн професси ӑсталӑхне аталантараҫҫӗ, ҫӗнӗ хӑнӑху алла илеҫҫӗ. Ҫамрӑксене Чӑваш Ен мӗнпе тыткӑнланине Юлия Адюкова репортер каласа парӗ. Бауман ячӗллӗ университетӑн вунӑ студенчӗ ҫак кунсенче «ЭКРА» предприятире электроэнергетика объекчӗсене автоматизацилекен тытӑмӑн программисен тивӗҫтерӗвӗпе паллашнӑ. Вӗсем хӑвӑрт майпа ирттерекен хатӗрленӳ урлӑ та тухнӑ. Студентсем чылай производствӑра пулса курнӑ. Анчах Чӑваш Енри предприятири пек лайӑх ӗҫ условисене вӗсем курманнине палӑртрӗҫ. Ҫамрӑксен йышӗнче Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мускавра пурӑнакан Антон Паймин та пур. Ҫак ҫул ҫӳрев хыҫҫӑн унӑн тӑван тӑрӑха таврӑнас шухӑш та ҫуралчӗ. Бауман ячӗллӗ университетра ӑс пӑхакан студентсем ҫак кунсенче тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем Чӑваш Ен илемӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Студентсем валли йӗркеленӗ культура программине Чӑваш наци музейӗнчи экспонатсемпе паллашассине те кӗртнӗ. Аваллӑха упракан вырӑн ҫамрӑксене чӑваш халӑхӗ мӗнле пулса кайнине пӗлме пулӑшрӗ. Сурпан пӗрле акци пуҫарӑвӗ, тӗрленӗ Чӑваш Ен тата Раҫҫей карттисем те яш-кӗрӗмпе пикесен кӑсӑкланӑвне ҫуратрӗҫ. Бауман ячӗллӗ университетӑн студенчӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен политикин управленийӗн ертӳҫи Иван Филиппов та тӗл пулчӗ. Ҫавра сӗтел тавра вӗсем проектсемпе аталану программисене тишкерчӗҫ. Чӑваш эрешӗсемпе ӑсталанӑ парне вара студентсене шурӑ Шупашкарта ирттернӗ вӑхӑта аса илтерӗ. Тӗрлеме вӑхӑт нумай кирлӗ. Ку узорсене туса вӗсем, паллах, Чӑваш Енӗн тӗрри ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Вӗсене вӑл перекетлекен узор пулса тӑрӗ. Кӑна, паллах, вӗсем пӗрле илсе каяҫҫӗ, Чӑваш Енне аса илеҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Водоканал пӗрлешӗвӗн директор ҫумӗ Николай Емельянов Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ. Хулашӑн тата халӑхшӑн тӑрӑшакансем сумлӑ ятсене тивӗҫрӗҫ. Вӗсене йӑлана пӑсмасӑр Шупашкар кунӗ умӗн тӗп хула администрацийӗн ҫуртӗнче чысларӗҫ. Сумлӑ ята кама парассине халӑх хӑй суйлать. Шӑпах ҫавӑнпа «Уҫӑ хула» порталта сасӑлав йӗркеленӗччӗ. Унта Чӑваш Енре пурӑнакан 2000 ытла ҫын Николай Емельяновшӑн сасӑланӑ. Вӑл 2005-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа пилӗк ҫул Чӑваш Ен тӗп хулин пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ. Кайран хула администрацийӗн ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Шупашкарта пысӑк улшӑнусем пулнӑ, тӗп хула чечекленнӗ. Николай Емельянов ӗҫленӗ вӑхӑтра Шупашкар Раҫҫейӗн чи хӑтлӑ хули тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи культура тӗп хули ятсене. наградине тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗн тӑрӑшулӑхне, ҫирӗплӗхне, яваплӑхне унӑн вӗренекенӗсем те палӑртаҫҫӗ. Николай Иванович Емельянов ӗмӗрӗпе хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурнӑҫӗнче ҫак хулари пурнӑҫа лайӑхлатас тесе хулари ҫынсен пурнӑҫне меллӗх кӳрес тесе ӗмӗрӗпе тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та хула сайтӗнче ҫакӑн пек уншӑн, ун кандидатурӑшӗн ытларахӑшӗ сасӑланӑшӑн питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен эпин унӑн ӗҫӗсене пӗлеҫҫӗ, унӑн ӗҫӗсене астӑваҫҫӗ, унӑн ӗҫӗсене хисеплесе уншӑн сасӑлаҫҫӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗн ята тивӗҫес тесен унӑн тӗрлӗ енлӗ аталанмалла. Чи кирли вара ӗҫсене пурнӑҫланӑ чух, ҫынсемпе калаҫнӑ чух юрату пулмалла, палӑртрӗ ҫӗнтерӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Николай Скворцов. Ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Енри пултаруллӑ та ӗҫчен фермерсем пӗр вырӑна пухӑнӗҫ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Сӑр шурӑмпуҫӗ кану лапамӗнче фермерсен слечӗ иртӗ. Унта республикӑри чи маттур 100 фермера палӑртаҫҫӗ. Вӗсем кулленех тӑван ҫӗр ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ тавар туса илеҫҫӗ. Пуҫаруллӑ фермерсем республикӑна аталантарма пулӑшакансем. Шӑпах вӗсем фермерсен слетне пухӑнӗҫ те. «Агро-ҫӗр» клубӑн пайташӗсем тата кӑҫал гранта тивӗҫнӗ фермерсем валли ӗҫлӗ калаҫу пулӗ. Кунсӑр пуҫне вӗсем Раҫҫейри халӑх фермерӗ пӗрлешӗве кӗресси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пуснӑ ҫӗре хутшӑнӗҫ. Ку проектра 2000 ытла ҫӗр ӗҫченӗ пур та. Слетра фермерсене патшалӑх тӗревӗпе тивӗҫтерни ҫинчен тата вӗсен таварне сутмалли вырӑнсем ҫинчен калаҫӗҫ. Ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх май килнӗ таран пулӑшать. Ҫак демографи наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Виҫӗ е ытларах ачаллӑ 3753 ҫемье 46 миллион тенкӗ илнӗ те. 2016 ҫултан раштавӑн 31-мӗшӗнчен пуҫласа 2022-мӗшӗнчи раштавӑн 31-мӗшӗччен виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуратнисене усрава илнисене уйӑхсерен 11 992 тенкӗ параҫҫӗ. Ача виҫӗ ҫул тултариччен ҫак тӗреве илме май пур. Кунта тепӗр самант. Пулӑшӑва Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗсем ҫеҫ тивӗҫеҫҫӗ. Паллах, ҫемьен тупӑшӑвӗ те тӗрев укҫи ҫине витӗм кӳрет. Кӑҫал ҫак енпе хыснара 954 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Енре инноваци программисене пурнӑҫа кӗртекен тата пысӑк кӑтартупа палӑрнӑ 20 вӗренӳ ҫурчӗ хӑшӗ пулнине пӗлтернӗ. Вӗсем 500 пин тенке тивӗҫеҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен ертӳҫи йышӑну кӑларнӑ. Тупӑшӑва республикӑри пӗлӳ паракан 58 ҫурт хутшӑннӑ. Пулӑшу укҫине ҫичӗ ача сачӗ, 11 шкул, профессиллӗ пӗлӳ паракан икӗ учреждени илет. Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш, Етӗрне, Улатӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ хулисенчи, Хӗрлӗ Чутай, Патӑрьел, Муркаш, Елчӗк, Куславкка тӑрӑхӗсенчи вӗрентӳ ҫурчӗсем грантлӑ пулаҫҫӗ. Сӑмах май, ку ҫӗнӗлӗх. Республика шайӗнчи чи лайӑх пӗлӳ паракан ҫуртсене укҫан хавхалантарасси пирки Чӑваш Ен ертӳҫи кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче йышӑну кӑларнӑччӗ. Ҫакна йӑлана кӗртесшӗн. Руль умӗнче ларакансене тата машинӑпа ҫӳрекенсене пӗлме. Ҫурла уйӑхӗн 19-20-мӗшӗсенче Шупашкарта вырӑн-вырӑнпа ҫулсене хупӗҫ. Ку хула кунне уявланипе ҫыхӑннӑ. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ирхине 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 11-ччен Ленинград урамӗпе тата Президент бульварӗпе Хӗрлӗ тӳреме ҫитме пулмӗ. Вырсарникун ҫак вӑхӑтрах тата Константин Иванов урамӗнче те чарусем пулӗҫ. Кану кунӗсенче 15 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен Ленин проспекчӗн, Карл Маркс, Воробьев композиторсен, Константин Иванов, Калинин, Крылов академик, Сергий Радонежский, Ярославль, Ленинград урамӗсенчи, Мускав проспектӗнчи, Президент бульварӗнчи ҫулсене те вырӑн-вырӑн хупӗҫ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче ирттерекен халӑх йышлӑ пухӑнакан мероприятисенче самокатсемпе, гироскутерсемпе, скейтбордсемпе тата ытти хатӗрпе куҫса ҫӳреме чарӗҫ. Уявра Шупашкар хулин историйӗпе тӗплӗнрех паллашма май пулӗ. Республика ҫыннисемпе хӑнисем валли 10, 13 тата 15 сехетсенче музейпе туризм центрӗ тӳлевсӗр экскурсисем ирттерӗ. Ун ҫинчен тӗплӗнрех Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Раҫҫейри чи лайӑх такси водителӗ ҫӗршыв шайӗнчи конкурс иртрӗ. Кӑҫал ӑна Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркелерӗҫ. Чӑваш Республикин чысне Артур Михайлов хӳтӗлерӗ. Вӑл Раҫҫейри 32 регионтан килнӗ таксистсемпе тупӑшрӗ. Такси водителӗ ыттисенчен уйрӑлса тӑрать-ши, вӗсен ҫул ҫинче еплерех пулмалла-ши, лартса ҫӳрекен ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупни кирлӗ-ши? Артур Михайлов ҫиччӗмӗш ҫул таксист пулса ӗҫлет. Ӗҫри вӑрттӑнлӑхсене вӑл хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Тӑван килте хӳмесем пулӑшаҫҫӗ пулин те пурин куҫӗ умӗнче ӑмӑртмалла. Ентешӗмӗрте яваплӑхӗ пысӑк. Ку, паллах, пӑлхантарать. Хам питӗ хумханатӑп. Ҫӗнтерес килет ҫак ӑмӑртура. Ҫак конкурсра ирттернишӗн питӗ лайӑх. Нумай ачасем килеҫҫӗ тӗрлӗ хуларан. Эпир паллашатпӑр вӗсемпе, вӗсемпе туслашатпӑр. Веҫ лайӑх пулать пуль тесе шанатӑп. Конкурс виҫӗ тапхӑртан тӑчӗ. Таксистӑн тавракурӑмӗ те анлӑ пулмалла. Раҫҫейри чи лайӑх такси водителӗ конкурсра хутшӑнакансем 25 ыйтӑва хуравларӗҫ. Вӗсем ҫул ҫинчи йӗркесемпе тата ҫӗршыв саккунӗсемпе ҫыхӑннӑ. Паллах, ҫӑмӑллисен йышӗнчен мар. Три, два, один, старт! Иккӗмӗш тапхӑр водитель ӑсталӑхне кӑтартасси. Конкурсра хутшӑнакансем пӗрин хыҫҫӑн тепри руль умне ларчӗҫ. Вӗсен 3 минут та 20 ҫеккунтра ятарлӑ ҫула тухмалла пулчӗ. Кунта тӗрӗс те тимлӗ, ҫав вӑхӑтрах хӑвӑрт пулни кирлӗ. Юлашки тапхӑрта пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Кашнийӗ ҫуралса ӳснӗ тӑван кӗтес пирки каласа пачӗ. Тӳресене пӗри юрласа, тепри сӑвӑ каласа тӗлӗнтерчӗ. Водитель ӗҫне арҫын кӑна мар, хӗрарӑм та лайӑх чухлать. Чи пысӑк кӑтартупа Тутар Республикинчи Луиза Бадреева ӑмӑртура мала тухрӗ. Вӑл машин тата 150 пин тенкӗ ҫӗнсе илчӗ. Курган облаҫӗн каччине Евгений Пшеничникова пӗр балл выляса ярса Артур Михайлов виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Ентешӗмӗре 50 пинпе хавхалантарчӗҫ. Конечно, друзья, Артура поздравляют все абсолютно в этом, на этой площадке. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Аня Центовская, Сергей Емельянов. Шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссемпе мӑнаҫлӑн вӗлкешекен Раҫҫей ялавне паян тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Унӑн кун-ҫулӗ пуян та мухтавлӑ. Ялавӑн кашни тӗсӗн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Шурӑ тӗс ирӗклӗхпе мӑнаҫлӑха, кӑвакки шанчӑклӑхпа чыслӑха, хӗрли хӑюлӑхпа юратӑва пӗлтереҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршыв Раҫҫей патшалӑхӗн ялавӗн кунне паллӑ тӑвать. Истори страницисене уҫсан ҫакӑ паллӑ: ялава 1991 ҫулта РСФСР Аслӑ Канашӗ йышӑну тунӑ хыҫҫӑн ҫирӗплетнӗ. Шупашкарти Управҫӑ анне монуменчӗ умӗнче ир пулнине пӑхмасӑрах ҫын йышлӑ. Уява халалласа пухӑннисем 1500 тӑваткал метр пысӑкӑш ялава вӗлкӗштерчӗҫ. Раҫҫей ялавӗ – патшалӑх символӗ. Патриотизм туйӑмне пуянлатма, тӑван кӗтесе юратма тата хисеплеме, тӑван халӑхпа мӑнаҫланма вӗрентекен ӗҫ-пуҫ ирттерни пур ӳсӗмри ҫыншӑн та паха. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков, Юрий Марков. Севастополь хулинчи чӑвашсем аякри тӑвансене йышӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Крым Республикинче Чӑваш культурин кунӗ иртрӗ. Лукоморье экопаркра Севастопольти, Симферопольти тата Чӑваш Енри артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗрлӗхре Ҫӗнтерӳ ыркӑмӑллӑх концертне вӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан Раҫҫей салтакӗсене халалларӗҫ. Чӑваш Енрен килнӗ хӑнасене Севастопольте хисеплесе ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулу Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш мар. Йӑхташсем Чӑваш культурин кунӗнче ирттерекен ӗҫ-пуҫа хутшӑнма яланах хавас. Эп шутлап шутӑр кирлӗ, потому что пирӗн чӑвашсем шутӑр хитре, чӑвашсен костюмсем шутӑр хитре. Тата ҫынсен интересӗ нумай. Чӑваш Ен тата Крым Республикин хастарӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парас, ятарлӑ ҫар операцийӗнче суранланнӑ салтаксене хавхалантарас енпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пархатарлӑ ӗҫпе палӑрнисене ыркӑмӑлӑх концерчӗ умӗн Хисеп тата Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш культурине упрас тесе эпир кунта пӗрмаях хамӑр чӑваш юррисене юрлатпӑр. Пирӗн юрӑ-кӗвӗсем пурне те килӗшеҫҫӗ, даже вырӑс халӑхӗсене питӗ килӗшеҫҫӗ. Мастер-класс ирттеретпӗр. Вара унта пирӗн чӑвашсем анчах мар, пӗтӗм наци халӑхӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. А пирӗн вара унта культурный центрта унта пирӗн 33 халӑх, тӗслӗ халӑх. Нумай каждый хӑйӗн чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Но вӗсем пире питӗ юратаҫҫӗ чӑвашсене. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.